Zenerik in endik ou ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar volleyball pour komanse. Ankor enn fwa, lekip Outsiders in pran desizyon pour pa mont dan premye divizyon, sa menm apre ki zot fini sanpyon lig dezyenm divizyon, ki garanti promosyon otomatik. Yer, Outsiders ti fer viktwar 3 set lo 0 kont New Boys Youth dan zot dernyen match lig. En 12yenm viktwar i fer ki sa lekip Outsiders i termin sezon san okenn defet. Jefferson Kilendo i donn nou plis detay. Outsiders ti'n vin rod en dernyen viktwar dan lig ki ti pou permet zot termin sezon san okenn defet, letan zot ti rankontre New Boys Youth. Dan premye set, Outsiders Anwan ti dominan dan tou departman pour zot pran lavans dan sa premye set, 10 lo 6. Outsiders ti apiye avek bokou zwer eksperyanse konpare avek sa zenn lekip, Jeff Apasami ek Roddy Fino, zis pour nonm de, zot ti fer pase en zoli latak par Freddy Poris. Boys ti reponn avek en zoli latak zot osi, apre sa, swivan servis Donald Jeremy, se Antoine Cadence ki ti tronp zot avek en drop ball. E letan ki Neo ti sey koste, ti en pli zoli zwe ankor lo servis Emilio Estico pour redwir skor. Me Outsiders ti ankor touzour devan, 18 lo 10. De fwa konsekitiv, servis Estico ti konte, lo sa enn Apasami ti mal kalkile, servis i tonm anndan. Me Outsiders ti pou pas en gi an plis pour ranport sa premye set, sa lekip Anwan ti vwar li pri dan en gran rally avek son adverser, personn pa ti vreman kapab fer konte, ziska ki aksyon Estico ti fini an deor, Outsiders i fasilman ranport sa premye set, 25 lo 17. Apre sa, dan dezyenm set, New Boys ti'n devret aranz zot kalite zwe, me letan zot fer bokou fot endividyel, skor i konmans kit zot boner menm. Outsiders i pran lavans merite, 9-6, me sa zenn lekip ti reisi pase lo enn bann rar spike atraver Jackamel Amesbury, me ti annan ankor bokou pour zot drese dan zot kalite zwe, letan i fini deor court. Anfet, de fwa konsekitiv ti annan move finisyon parey pour donn Outsiders de pwen fasil. Isi, servis Bernard Benoit ti konte ler ki defansivman Boys pa ti lo zot gard. Boys ti sey sirmont sa skor, sirtou letan Leonardo Esther i blok. Outsiders ti pou reste sa meyer lekip atraver lesey Jeff Apasami ki pase lo blok. Zot ranport sa dezyenm set, 25-16, pour pran lavans 2 set lo 0. Trwazyenm set ti zis en formalite pour Outsiders ki ti lo semen pour fini unbeaten dan lig. Ti evidan ki New Boys Youth pa ti sa lekip ki ti kapab anpes sa arive. Avek zot zwer mank en pti pe sa leksperyans, zot ti vwar zot pe perdi 7-2 avan premye tan mor teknik. Lebra ti'n fini tonbe dan sa set, keksoz pa ti mars parey avan. Anfet, performans ti pli move ki dan premye de set. Dan sa set, ti annan en zoli blok par Ryan Cousin ek Gennaro Ernesta. Bann lesey an deor court ouswa dan net ti anbaras Neo en pti pe. Outsiders ti ouver plis lekar ler ki Benoit i zwe entelizaman lo backcourt. Son lekip ti'n met skor 13-7. En tan mor ti neseser pour Neo Boys Youth aranz keksoz. Apre sa ti swiv avek zoli latak Melvin Marie-Jeanne e ti souliny dominasyon Outsiders dan sa rankont, parski zot ti fer skor vin 16 lo 8. Apre, Freddy Poris i fors son lesey pase lo net. Keksoz ti vin pli difisil, sirtou ler Cousin i servis dan net. Aksyon ki ti pou asir Outsiders viktwar lo skor 25-15, ti sa enn kot apre en rally ankor, se ti Poris o bor net ki ti pou fer konte pour Outsiders fer viktwar 3 set lo 0 pour fini sezon san okenn defet apre 12 match, zot lo 35 pwen. Sa lekip ki'n kont 12 viktwar i termin 12 pwen par devan Airwaves ek Juniors ki'n fini dezyenm ek trwazyenm respektivman. Zot in dir ki menm apre ranport tit lig, zot napa lentansyon pour zot swiv promosyon pour sezon prosen. Zisteman, pour plis challenge, eski zot pe mont dan premye divizyon sa lannen? Well, management team in deside ki nou reste dan dezyenm divizyon, akoz ler nou pe get nou kondisyon fizik, i pour avoid injuries, so plito nou reste divizyon pli ba, nou donn sans en lot team ki anvi monte. So pour le moman nou pou reste dan dezyenm divizyon. next year. Selman an term ranport tit lig li menm, bann lakoup dan dezyenm divizyon, dan zot zanmerant la, eski ou pa krwar ki petet zot bar en pe bann lezot tim anpes zot gannyen? Well, non, plis sa dan dezyenm divizyon, si ou gete. Akoz mon krwar sa i nou nivo maksimonm, parey mon pe dir ou, nou laz pe monte, pe apros 50 an laplipar zwer, so better off reste dan dezyenm divizyon. Sa sezon la, pa'n mal ale, ganny de win, kanmenm la nou perdi en win. Selman de trwa zour nou mank training osi, apre bann diri tonm en pe ba, zwer pa pe kominik ek kanmarad, sakenn i fer pour li. Kanmenm coach i dir sa, selman tou bann zwer, de ki en keksoz i arive, tou lespwar zot tou zot tonbe. Sezon mannyer in ale pour zot? Sezon pe al ase oke, nou ekspekte sa knockout ki pe vini la, nou fer plis keksoz pli byen, nou amelyore, nou konmans training pli byen. Semenn pase ti istorik pour enn bann lekip foutbol lokal ki'n konn plis sikse. Wi, nou pe koz lo pa lot ki Saint Michel. Semenn pase ti selebre 25 an legzistans. Pour sa lekip baze Anse aux Pins, in 25 an kot zot pa'n zis la, me en parkour kot zot in etabli zot konman enn bann meyer lekip Sesel. I enposib pour koz lo foutbol Sesel apre retour klib san nonm Saint Michel. Depi retour klib an 1993 ziska prezan, sa lekip baze Anse aux Pins in kontinyen ekri son non parmi bann meyer lekip tou le sezon. Pour selebre zot 25 an legzistans, ti annan plizyer aktivite, prensipalman en rankont pour onor bann ki'n par deryer pour ede kit sa klib fonksyonnen e pour zot sikse osi. Sa rankont kot restoran Golden Plate ti osi lokazyon pour anmenn zwer ansyen e aktyel, bann manm management, siporter e lezot envite, parmi ti ansyen chairman Federasyon Foutbol, Souketou Patel. E lefet ki sa lekip in zwe en gran rol dan sikse foutbol. E mwan konman chairman, in anmenn mwan bokou plezir e osi laglwar ki in anmenn pour pei. So, ti en zour ki mon pa kapab manke. Apard ki son kreasyon, sa ki fer mwan kontan avek Saint Michel, se prensip ki in garde, prensip sportif. Akoz i pa partisip dan spor, i pa zis ganny lakoup. Nouvo klib Saint Michel ti formen an 1993, apre ki lekip Anse aux Pins sa letan ti kase pour form de klib, Red Star e Saint Michel menm. Ti annan de trwa dimoun kle deryer formasyon Saint Michel, de pour nonmen i Basil Saundy ki ti premye chairman sa klib e Brian Irani, zonm ki'n la toudilon sa parkour e temwannyaz bann bo tan e move tan sa klib baze Anse aux Pins. Pour li ti annan en souvenir spesyal, en triko sinyen par bann zwer, sa ti prezante par chairman Bernard Toulon, en lot zonm kle Saint Michel sa bann dernyen lannen. Sete Msye Irani li menm ki ti donn en bon apersi lo sa klib okour sa bann dernyen lannen. Mwan, mon'n avek Saint Michel tou sa lannen, tou sa letan, ziska ozordi, sa group zwer ki nou ti annan, enkli bann dimoun nou management, se bann dimoun ki ti annan leker pour lekip. Bann zwer ti tre committed, annan sa will to win. Nou pe monte, nou pe al train, bann boug in fini met zot soulye dan pick-up ek James. Nou'n fini mark kare 4 kont 2, konman zot vini, zot ti tre lanbisye pour fer Saint Michel fonksyonnen. Me par kont, ler ou get ozordi, nou dir training 5 er en kar, ler i soufle 5 er en kar, ki en boug i leve ater lo bor field pour li vin train. Me sa i konpletman diferan opre bann lannen letan Saint Michel in fer sa bann sikse enorm. E mwan mon tir sapo avek sa bann ansyen zwer, ansyen management lekip, parski se sa ki'n kontribye pour fer Saint Michel akonpli sa kantite sikse pandan sa 25 dernyen lannen. Pour retras sikse Saint Michel dan foutbol Sesel, i 66 trofe, ladan 54 lakoup sanpyon. Lo kote tit Lig Premye Divizyon, si ou enkli Lig Klasifikasyon an 1994, Saint Michel in ranport 14 tit sanpyon Premye Divizyon dan 23 an. I annan bann lannen ki'n remarkab kot la Saint Michel ti ranport tou bann tit mazer, parey 2010 e 2011, me pli gran lakonplisman ti an 1997, ler zot ranport tou le sis tit ki ti annan. Saint Michel i osi annan rekord 15 tit Lakoup Prezidan, enkli sa dernyen wit konsekitiv. Byensir, sa bann sikse in anmenn bokou lazwa pour bann siporter sa lekip. Enn bann siporter fidel i Marianne Loze, ki fodre dir i inik dan fason ki'n siport son lekip. Depi zenn, mon ti siport premye Saint Michel ki ti zwe lo Freedom Square avek La Plaine College, bann ansyen zwer ki'n mor. Apre mon'n kontinyen avek Saint Michel, mon'n vin Anse aux Pins. Apre nou'n retournen 93 Saint Michel, lo stad Linite ler ti ouver. Mon ti la, mon'n apiye lo en bar, mon krwar pour 25 an. Zot tou zot konn mwan lo sa bar feray, mon pa zanmen asize. Mon'n fer ta dega pour Saint Michel. Saint Michel, tou mannyer in pas dan en pti pe tourman dernyen ler, bann vye zwer in ale. Ki mannyer ou pe vwar zot la? Non, la nou pe rekipere. Siporter ki pa aksepte pour dir i annan letan pour tou keksoz. En ler nou bezwen tonbe, apre nou remonte. Mon krwar la nou pe remonte la. Mannyer mon pe gard foutbol pe deroule. Bokou zwer renonmen in zwe pour Saint Michel sa bann dernyen lannen, me an se moman, pli vye zwer ki ankor avek lekip i Alex Nibouet, ki la depi 2001, i ti konmans dan lekip bann zenn ziska vin kaptenn sa lekip. E sanmenm sa mon krwar ki'n fer mon tenir dan Saint Michel tou sa letan, i akoz bann prensip ki Saint Michel li menm ti annan, management li menm zot prensip ti annan. Mon ti pe zis wonder si bann lekip ti annan parey. E bokou koze ki ou tande deor, bann lekip i dir ou en parol ozordi, me selman zot pa onor sa parol kontinyen lannen. Me Saint Michel mon ti war ki si in dir ou en parol Zanvye, Desanm, sa parol i ankor onore ziska Desanm. E sa i en ki ou war mwan mon'n tenir dan Saint Michel sitan lontan. Sikse Saint Michel sa dernyen 25 an in osi baze lo bokou dimoun ki'n volonterman ed sa klib lannen apre lannen, serten zot ti la dan sa rankont. Menm si Saint Michel pe pas atraver serten sanzman sa bann dernyen sezon, zot sel tit lannen pase sete Lakoup Prezidan, me lantouraz sa klib i konvenki ki zot pou byento retourn zot dominasyon dan foutbol Sesel. E parey ou'n tande dan sa reportaz, enn bann zonm kle dan sikse Saint Michel i Brian Irani. Zisteman, dan en lot bilten, nou pou annan en reportaz lo son travay avek sa lekip. E nou reste avek foutbol menm, kot nou vwar rezilta match tournwa knockout Grand Case ki'n zwe pa tro lontan pase. Beau Vallon i bat Judiciary 2 gol lo 1. Aksyon dan kad sa tournwa knockout Grand Case i kontinyen demen, 5h30 Stad Linite, Marine Maintenance pou zwe kont Baie Ste Anne FC. E demen ti sipoze annan match Lig SEPL pour bann lekip premye divizyon ant Foresters e Revengers, me nou'n aprann ki sa match in ganny anvoye pour en lot zour. Ebyen vwala, Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Esperon ki'n annan omwen en size ki'n enteres ou. E pour plis aktyalite sportif, gard ou randevou demen.